Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para ghuru wa khusus bizikri, salèrana sè molja Kyai Haji Muhammad Khudri, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Khalil Kawakib, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Ali Maksum, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Mahfud Zain, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Muhammad Da'i, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Muhammad Romli, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Mahalli, tor sadhâjâ para masyayikh, para ghuru sè hadir è malem mangkèn sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asma agung sèttong per sèttongnga, namong ta' angorangè rasa hormat ta'zim bâdhân kaulâ. Tor jhughân sè bâdhân kaulâ hormati aparatur pamarènta, kapala dhisa, Dhisa Dempo Bârâ' beserta perangkat-perangkatèpon, tor jhughân sè bâdhân kaulâ hormati Shahibul Hajah was Surur, Bapak Haji Marhasin sareng Bapak Sumli sakaluwarga, tor jhughân beserta bhisanèpon sè mandhâr moghâ sadhâjâna berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân kedua mempelai, Mas Adi Boboy sareng rajièpon Mbak Siti Khuzaimah. Ngèrèng kita du'aaghi mandhâr moghâ kedua pasangan ka'dinto èdhâddhiyâghinah pasangan sè jhudhu bhâris dhunnya sampè' dâ' alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikmah dari pernikahan ka'dinto banyak sekali yang bisa kita peroleh. Kabhâghusân dari pernikahan sè bisa èkaollè sareng kita ka'dinto jumlahnya banyak sekali. Di antarana ponapa? Di antarana nambâ bhâlâ. Tor jhughân massemma' sè jhâu. Tor jhughân silaturrahim. Bisa kemudian maca sholawat, bisa ngajhi, bisa kemudian salèng atobhânto. Ka'dinto berbagai macam yang kita peroleh barokana pernikahan. Bahkan, manabi jhât èbitongnga, ta' kèra bisa èbitong, ten. Kadhârina cè' bânnya'an kabhâghusân sè timbul, sè muncul gara-gara pernikahan. Termasuk napa? Ghi ghânèka, na'-kana' mellè maènan bhunga kassa. Mellè lon-balonan. Barokana napa? Barokana pernikahan. Meskipun kadhâng makè rèng seppona ghi' bâdâ so'-ngoso'an sakonè'. Jhâ' ta' lemmar la mellè polè. Tapè pada intinya bâdâ kabhunga'an, bâdâ kabahagiaan sè èkaollè. Artèna sè bhunga bânnè karo ghun mantan kaduwâ, bhunten. Siapapun yang hadir dalam pernikahan pasti merasakan hikmah kabhâghusân sè timbul dari pernikahan tersebut. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita parlo ngastètè. Karena apa-napa? Karena ketika sudah terjalin suatu ikatan, ghi, bâdâ manfaat sè èkaollè, kita kodhu ngastètè karena bâdâ bhârâng jhughân sè bisa arosak dâ' pernikahan. Bâdâ beberapa hal sè kemudian dhâggi' bisa arosak rumah tangga. Mèlana è dâlem hal ka'dinto, Al-Imam Al-Ghazali è dâlem kètab Ihya Ulumuddin, beliau adhâbu, "Afatun nikah salasun." Parkara sè bisa arosak dâ' pernikahan bâdâ tello'. Kita parlo ngastètè, mon terro langghengnga pernikahan, mon terro saèya pernikahan, mon terro bhâghussa kalowargana, hindari tiga hal tersebut. Napa? Sè partama, al-ula aqwaha, dhâbuna beliau. Sè partama ka'dinto sè palèng kowat kaangghuy ngarosak dâ' ka pernikahan. Sè partama ka'dinto sè palèng kowat kaangghuy arosak rumah tangga. Napa? Al-ajzu an talabil halal. Napa ma'nana? Sè bisa arosak dâ' ka pernikahan sè palèng kowat, sè palèng mandhi, sè palèng jhâri, èngghi ka'dinto al-ajzu, apes otabâ ta' mampu, an talabil halal, kaangghuy nyarè bhârâng halal. Dhâddhi, mon terro bhâghussa rumah tangganya, jhâ' sampè' bâdâ bhârâng haram sè èdhâ'âr, jhâ' sampè' bâdâ bhârâng haram sè èangghuy. Karena napa? Karena bhârâng haram ka'dinto adalah sesuatu sè sangat mampu, sangat kowat kaangghuy arosak dâ' ka keluarga, dâ' ka rumah tangga. Ketika ta' mampu kaangghuy nyarè bhârâng halal. Mèlana kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhar rusulu, kulu minat thayyibati wa'malu shaliha." Allah adhâbu, "Ya ayyuhar rusul, hè para rasul." Hè para rasul, ka'dinto bânnè karo ghun rasul sè ècapo' parènta sareng Allah, samè jhughân ommaddhâ padâ ècapo'. Hè para rasul bân ommaddhâ, napa dhâbuna Allah? "Kulu minat thayyibat," sènga' ngakan bhârâng sè halal. "Wa'malu shaliha," bân alako kalakowan sè bhâghus. È dâlem ayat ka'dinto èghilir sareng Allah. Partama, adhâ'âr bhârâng halal, buru kemudian alako bhâghus. Dhâbuna para ulama mufassir, ma'nana napa? Ma' ngakan kadâ', ngakan bhârâng halal, buru kemudian alako bhârâng bhâghus, karena bhârâng bhâghus sè èkalako tadâ' ghunana apabila sabellumma adhâ'âr dhâ'ârân sè haram. Na'udzubillah min dzalik. Amal bhâghus mon terro èkatarèma'a sareng Allah, maka dhâ'ârân sè maso' kodhu halal. Bâdâ orèng ngakan bhârâng haram, abhâjâng saarè bânnè karo jhung bânnya'an, abhâjâng sunnah 100 raka'at, apowasa bân arè, ghi kan, atobhânto tatangghâna, atobhânto ketika tatangghâna andi' parlo, atobhânto ketika masat bhâko, ketika molong bhâko. Tapè ketika dhâ'ârânna dhâ'ârân haram, maka tadâ' ghunana kalakowan bhâghus sè ampon èkalako. Mangkana bahaya sekali. Sampai kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ayyuma lahmin nabatat min haramin fannaru aula bih." Dhâghing pa'-ponapa'a bhâi sè tombu dhâri bhârâng haram, maka apoy naraka sè lebbi berhak dâ' dhâghing tersebut. Itu. Berpengaruh, sangat berpengaruh dâ' ka kita. Bâdâ bhârâng haram maso', efeknya napa? Ta' patè kenceng alaksana'aghi ibadah. Bâdâ bhârâng haram maso', efekka napa? Abâ' semangat alakonè maksiat. Marè alakonè sèttong maksiat, alakonè maksiat sè laèn. Anapa? Karena è dâlem bhâdhânna bâdâ bhârâng haram. Èpamaso' ka ana', naudzubillah, ana' èajhârin, ana' èbâlâi, ta' lem maso', ta' lem ngartè, èbâlâi pas korogun alabân. Ka'dinto efek. Efek dhâri napa? Efek dhâri bhârâng haram sè maso' dâ' ka bhâdhânna ana'. Nah, Pas kadhi ponapa carana atobhât? Carana atobhât, carana mabersè, terros paso'aghi bhârâng halal, terros paso'aghi bhârâng halal sabanyak-banyaknya, sampè' kemudian dhâggi' aghântè'è bhârâng haram sè ampon bâdâ è dâlem. Ka'ènto carana atobhât. Artèna napa? Ambuwin kalakowan-kalakowan sè haram, penghasilan-penghasilan sè sumbernya dari keharaman. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samè jhughân berefek dâ' ka keluarga, dâ' ka binè. Èngghi, berefek. Dari perilakuna, ghi kan? Dari akhlakka, sangat berpengaruh. Ka'dinto, pertama, hal sè palèng kowat bisa arosak dâ' ka keluarga, hubungan keluarga bisa arosak dâ' ka pernikahan. Sè nomer dua, ponapa? Sè nomer dua ta' sakowat sè pertama, tapè bisa arosak jhughân. Napa? Al-qusur anil qiyami bihaqqihinna, was-sabri ala akhlaqihinna, wahtimalil adza minhunna. Sè nomer dua, bhârâng sè bisa arosak dâ' pernikahan ketika al-qusur. Abâ' ka'dinto, ghi, abâ' ka'dinto teledor. Abâ' ka'dinto sembarangan, sehingga kemudian tidak bisa memenuhi hak-haknya istri. Nèka, mangkana para bapak-bapak, para suami-suami, ghi, para misuwa nèka. Ketika ta' bisa memenuhi haknya nè'-binè', ka'dinto jhughân bisa arosak dâ' pernikahan. Bisa arosak dâ' kekeluargaan. Mèlana kemudian, kè'-lakè' ka'dinto èwâjibhâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena anapa? Ghi karena ngèbâ ana'na orèng. Karena ngèbâ ana'na orèng, ketika ngèbâ ghi kodhu biayaèn. Kodhu kemudian dhâggi', napa, èdhâ'ârin, kodhu kemudian jhughân èmellèyaghin kalambhi dan sebagainya. Mèlana kemudian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Haqqul mar'ati an tut'imaha idza ta'imta." Hakka nè'-binè' nèka napa? Hakka binè nèka napa? Hakka nè'-binè' ketika sè lakè' ngakan, maka sè binè' kodhu ngakan. Artèna napa? Andi' tanggung jawab kaangghuy adhâ'ârin keluargana. Jhughân napa? Wa taksuwaha idzaktasaita. Anyalènèn kalambhina. Dhâddhi, bapak-bapak ketika bu-ibu minta kalambhi kassa', jhâ' pagigirin, Pak. Ka'ènto maso' jhughân è dâlem kewajiban. Ketika keluargana panjhennengngan mènta, "Pak, mellèyaghi kalambhi napa, Pak?" Boh, mellèyaghi. Anapa? Termasuk bhârâng wajib. Nah, cuman para bu-ibu jhâ' pas lako mènta malolo, jhâ' bhânding padâ mantan pas lako mènta'a kalambhi anyar malolo. Panyakèddhâ nè'-binè' nèka kaulâ onèng. Napa panyakèddhâ nè'-binè'? Dhing mokka' lemari, kassa' pas ngoca', "Uh, ma' ta' andi' kalambhi anyar, ongghu." Padahal mellè ghi' buru ri'-bâri'ân nèka. Kèng rogun polana marè èangghuy ka onjhângan, sè èangghuy polè todus. Anapa? Tako' èkoca', "Arèya kalambhi sè ri'-bâri'ân, yâ." Ambuwin ka'ènto, Bu, ambuwin. Sè wajib ka'dinto sataon du kalè. Paham, ghi? Nè'-binè' wajib èsalènèn sataon du kalè, bân 6 bulân. Bânnè bân bulân, ghi? Napa polè, pas bân bâdâ onjhângan. Sènga'. Mon pas bâdâ onjhângan lako mènta malolo, matè manjheng lakèna sampèyan. Èngghi. Lah, ka'ènto kewajiban, hak memang. Haknya nè'-binè' harus dipenuhi. Ketika kemudian kè'-lakè' tidak bisa memenuhi haknya nè'-binè', resiko. Wah, èngghi resiko, atokar, Pak. Ongghu. Ta' èsapa. Minimal nèka ta' èsapa. Bâk tèngghiyân polè èkancèngè labâng. Bâk sara'an polè èosèr. Repot, nih. Èngghi. Lah, mangkana kemudian ketika tidak bisa memenuhi hak-haknya wanitanya, hak-haknya istrinya ka'dinto bisa mengancam kerukunan dan keharmonisan è dâlem rumah tangga. Cuman, sesekali lagi, para bu-ibu kodhu paham, ghi, kodhu paham situasi bân kondisi. Kalambhi sè wajib nèka kalambhi sè dâ' remma? Kan pertanyaannya seperti itu. Èngghi, kan? Sè wajib ka'dinto ketika nyalènè binè kalambhi sè lumrah èangghuy bân nè'-binè' è saketarra. Mon nè'-binè' è saketarra lumrana ngangghuy kalambhi anyar sè arghâ 300, ghi mellèyaghi sè 300. Mon lumrana 300, pahanan bu-ibu nèka para istri pas mènta sè ghân sajuta, apellowan lakèna ghânèka. Apellowan ongghu. Ta' wajib ghânèka pon. Anapa? Malebbihi umumma orèng. Ngghi, malebbihi umumma orèng. Jhughân sè bisa ngarosak dâ' pernikahan napa? Ghi' maso' sè nomer 2, al-qusur, ghi, athof nèka, was-sabri ala akhlaqihinna. Ketika kè'-lakè' ta' sabbhâr ngadhebbhi nè'-binè'. Lha, nèka bahaya. Panjhennengngan, bapa'-bapa', para suami, tugassa jhât sabbhâr la, Ka'. Sobung è dâlem kètab ka'dinto tugassa nè'-binè' sabbhâr nèka sobung. Anapa? Makè la èsoro sabbhâr, ta' kèra sabbhâr. Dhâddhi ta' ètolès sareng Imam Ghazali. Mangkana nè'-binè' nèka sobung bab sabbhâr è kètab Ihya. Dhâddhi sè èpakon sabbhâr nèka sè lakè' jhât la, Ka'. Was-sabri ala akhlaqihinna, sabbhâr ngadhebbhi akhlakka binèna. Èngghi. Mèlana kemudian sampè' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man sabara ala su'i khuluqi imra'atihi, a'tahullahu minal ajri mitsla ma a'ta Ayyub alaihi salam ala bala'ih." Kè'-lakè', lakè sè sabbhâr ngadhebbhi akhlakka binèna, ghi, Ka'ènto dhâbuna Kanjeng Nabi, sareng Allah èparèngè ghânjhârân sè padâ bân ghânjhârânna Nabi Ayyub, ghi, padâ bân ghânjhârân sè èparèngè dâ' Nabi Ayyub atas ujianna, atas cobâ'ânna. Dhâddhi, Pa', panjhennengngan ka'dinto manabi pernah mèreng kè'-lakè' sabbhâr ngadhebbhi binè dhâddhi wali, anèka ongghuwân jhât la, Ka'. Èngghi, bânnè co-ngoco nèka. Bânnè co-ngoco. Karana dhâbuna Kanjeng Nabi, kè'-lakè' sè sabbhâr ngadhebbhi akhlakka binèna, ghânjhârânna padâ bân ghânjhârânna Nabi Ayyub, bânnè karo ghun wali nèka. Ghânjhârânna Nabi. Lha, tapè mon sabbhâr, ghi, mon ta' sabbhâr, adâ' ghemmet ghânjhârân. Ghemmet. Mon sabbhâr ngadhebbhi akhlakka, èparèngè ghânjhârân sè padâ bân ghânjhârânna Nabi Ayyub. Mangkana ta' heran, ketika bâdâ kè'-lakè' sabbhâr ngadhebbhi sè binè', pas èangka' dhâddhi wali sareng Allah, bâdâ jhât la, Ka'. Èparèngè sèttong karomah. Mangkana è dâlem kètab Azwaja ka'dinto, bâdâ sèttong carèta. Bâdâ duwâ' kè'-lakè' nèka akanca, akrab cè' akrab. Ghândhâjâna akrab maghi jhâu ka sabbhân taon mesthè èsempettaghi amaèn. Dhâddhi, bâdâ sèttong kanca nèka amaèn dâ' kancana, sèttong orèng amaèn dâ' kancana. Dâpa' ka romana amaèn, noktok labâng, "Assalamualaikum." Anèka tadâ' sè ajâwâb. Adâ' sè ajâwâb. Tok-tok polè, "Assalamualaikum," pas bâdâ sè ajâwâb. Tapè sè ajâwâb bânnè kè'-lakè', nè'-binè' sè ajâwâb. Nè'-binè' sè ajâwâb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ah, nèka pon, ètemmo nèka pon. Ètemmo jhâ' istri galak nèka pon. Dhâri jâwâbânna la nadanya pon tinggi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." La anu, la tèngghi. Padahal ghi' bhuru ngolok salam nèka. Ka'ènto dân kaulâ kancana Fulan. Terro aèn-maènna, terro atemmowa apangghi sareng Fulan. Adâ' orèngnga. Wah, nèka pas langsung. Dhâddhi tamoy bânnè èyatorè alèngghi la èsentak adâ'. Adâ' orèngnga. Wa' bâdâ neng è anu, bâdâ neng è alas nyarè kaju. Nyarè kaju ghâ, mon lambâ' kan sobung LPG. Sobung gas. Mon atana kan usaha kaju. Adâ' orèng bâdâ neng alas nyarè kaju. Anèka ta' èsoro alèngghi, ta' èsoro, ta' èyatorè pa-ponapa, waktu ghun èsentak. Yâ, adâ' rowa ghun jhâng-manjhâng adântos, dinah kaè dântos bân ko' sè can sè orèng nèka. Pola mè' sakejjhâ' aghi' dâteng. Ghi' jhâ' rèngan pon kanca akrab, èdântos. Dâteng nèko, Pak. Dâteng kancana, ding dâteng ternyata abhâreng bân macan èdin. Dhâddhi kè'-lakè' nèka kancana sè andi' istri galak nè. Sè andi' istri galak. Anèka moso' ghun dâteng abhâreng bân macan, sè ngèbâ kajuna nèka bânnè orèngnga, sè ngèbâ macanna. Sè ngèbâ nèka macanna, ngèbâ kayu bakar nèka macanna. Èghibâ'aghi bân macanna. Saèngghâ kemudian kancana nèka sè amaènna pas takerjhot. Takerjhot. Puh, ma' hebat bân kè'. Ma' bisa macan pas kettekan nga' jiyâ. Bân bânnè nyo'on kaju, sè nyo'on kaju macanna. Poko'en macan nèka tadâ' harga dirina mon abhâreng bân kè'-lakè' nèka. Pas kettekan malolo, terro oca' malolo. Akhirnya kemudian, ah, nya' bhânta, ayo toju' kadâ' toju', toju'. Ghi' karna penasaran kancana ka'dinto, atanya, "Ma' bisa, jhâ' macan, jhâ' macan sè ghendhek, ma' pas kettekan ko, Mbak?" Ajâwâb nèka kè'-lakè' nèka kancana, "Iyâ, engko' rèya èparèngè karomah sareng Allah, èparèngè kamoljâ'ân. Polana sèngko' sabbhâr ngadhebbhin tang binè." Puh, tang binè rè lowar biyasa, bân arè senam jantung roma. Bân arè ghighir, bahkan ca'-ngoca'èn, merendahkan ka sè lakè', kèng sèngko' sabbhâr. Lha, barokana sèngko' sabbhâr sareng Allah, èparèngè karomah macan sè ghendhek rèya, pas kettekan ka sèngko'. Bahkan tang kaju rè, tang kaju èghibâ'aghi bân macan rèya. Lha nèka, mangkana panjhennengngan, Pak, mon terro andi'â macan kettekan, masabbhâr. Masabbhâr ngadhebbhin binèna nèka. Akhirnya kemudian, pon marè amaèn, molè pon. Ollè sataon amaèn polè. Abâli polè, ollè sataon nèka abâli polè, noktok labâng, "Assalamualaikum." Èjâwâb. Sè jâwâb nèka nè'-binè', "Waalaikumsalam." Sè ajâwâb alos. Ta' padâ bân taon sè ghâlluwân. Alos, "Waalaikumsalam. Ngèrèng yâ torè alèngghi. Parlo ponapa ghi?" Cè' alos, cè' bhâghussa ahlakka. Cè' bhâghussa. "Dhân kaulâ kancana si Fulan, dhân kaulâ terro apangghi, terro amaèn, jhât biyasa amaèn bân taon." "Oh, èngghi, ngèrèng alèngghi. Emmas ghi' teppa'an nyarè kaju neng alas." Nèka cè' sopanna, cè' bhâghussa, èangka'è, aperte dan sebagainya. Dhing la abit dâteng kancana. Dâteng ngèbâ kaju èso'on dhibi', macanna tadâ'. Macanna tadâ', pon. Dhâddhi kancana kasabâ heran. "Loh, dimma macanna sè taon sabbhân? Jhâ' rèngan sè ngèbâ kajuna macanna, ma' satèbân ma' ngèbâ dhibi' kaju, ma' èso'on dhibi'." Dhing la toju' nèka pas akembâlâ. "Iyâ, Kè', tang binè sè ghendhek ro, adhu la matè." Adhu, la matè. La matè. Engko' satèya abinè polè. Alhamdulillah, tang binè sè satèya cè' alossa, cè' bhâghussa ahlakka. Cuman, Kè', karna sabbhân tang binè rèya ghendhek, engko' sabbhâr, engko' andi' karomah. Lha, masalana satèya tang binè rèya bhâghus ahlakka. Dhâddhi tang karomah ro ècabut la satèya. La ta' mandhi polè. La ta' mandhi polè. Lha, nèka mangkana kemudian, napa ghi, suatu motivasi bagi kita agar kemudian para kè'-lakè' ka'dinto bisa sabbhâr ngadhebbhin binèna, sabbhâr ngadhebbhin keluargana. Jhughân sè salanjutna napa? Wahtimalil adza minhunna. Harus kè'-lakè' nèka. Wah, kon kè'-lakè' malem mangkèn nèka ta' patè nyaman ngajhina nèka. Salanjutna, tugassa kè'-lakè' nèka jhât ihtimalul adza minhunna, menerima rasa sakit. Dhâddhi, mon misalkan binèna nyakè'è dâ' panjhennengngan, terima rasa sakit itu. Jhâ' jâwâb, Pa'. Sampèyan èjâwâb, èjâwâb polè, pagghun. Ta' kèra marè, tan. Ta' marè tajâ tanya'aghi dhibi'. Ghânèka pon la'-ghellâ'ân, pon ghânèka. Neng-neng sanèka. Terima saja rasa sakit itu. Panjhennengngan misalkan direndahkan, panjhennengngan èkoca' rèng-sabhârâng, terima. Terima. Anapa? Demi keberlangsungan rumah tangga, demi keharmonisan rumah tangga. Ihtimalul adza, menerima rasa sakit. Anèka tugassa kè'-lakè'. Memang takdirnya seperti itu. Bâdâ remma polè. È dâlem hal ka'dinto kita bisa belajar belajar dari carètana Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar ka'dinto, è zamanna beliau amimpin, dhâddhi pemimpin, dhâddhi presiden. Bâdâ sèttong ghi' lakè' nèka, ghi' bhuru akabin, andi' binè, ternyata pas teppa' ka istri gala'. Teppa' ka binè sè ghendhâk. Abuh, èghighirèn ako. Ta' lem-malem, èca'-koca'èn, sampè' sè lakè' nèka lakèna ta' pernah. Adâ' nèka, ècerrè ya pon, la ta' bisa la, la ta' nyaman ka sakabbhina pon. La kadhung jhâ' mola. La kadhung èkapolong, la kadhung dhâddhi kalowarga, la kadhung andi' mattowa. Dhâddhi banyak pertimbangan. Sehingga kemudian hanya meratapi nasibnya. Mèkkèr, "Dâ' remma dhiyâ engko' rè. Ma' pas teppa' ka sè ghendhâk, ma' pas teppa' ka sè ta' nyaman." Akhèrra beliau ka'dinto napa? Muncul satu ide kaangghuy acabis, mènta solusi dâ' ka Sayyidina Umar. Karena è zamanna Sayyidina Umar amimpin, ka'dinto biyasa rèng-orèng andi' masalah, mator sareng beliau èbâlâi, orèng andi' permasalahan èbâlâi sareng Sayyidina Umar. Orèng ka'dinto andi' pamikiran kaangghuy nyabis dâ' ka Sayyidina Umar. Nyo'on solusi agar kemudian rumah tanggana ka'dinto bhâghus, rumah tanggana nèka, napa ghi' binè nèka jhân kalem jhâ' mola, permasalahan nèka selesai. Mangkat dâ' ka Sayyidina Umar, dâ' dâlemma Sayyidina Umar. Dâpa' dâ' dâlemma Sayyidina Umar. Dâpa' è adâ'na dâlemma, kè'-lakè' nèka pas ngèdhing mè-rammè dâri dâlem. Sè ècongngo'-ècongngo', ternyata Sayyidina Umar teppa'an èghighiri rajina. Teppa'an èdukanè rajina. Adâ' èceramaè Sayyidina Umar. Padahal Sayyidina Umar ka'dinto luar biasa. Palèng ghâghâ'ân orèng, palèng soghâ'ân orèng, palèng bângalla orèng, palèng teggessa orèng, tadâ' orèng kafir sè bângal dâ' Sayyidina Umar. Ma' entara orèng kafir, jhâ' sètan bhâi tako' sè aghudhâ. Sayyidina Umar, sètan bhâi tako'. Rèng-orèng ta' bângal, jing-bâjing è Mekkah, è Madinah, ta' bângal, ten. Karna jhâ' mantan bâjing nyèn la. Sayyidina Umar ka'dinto sabellumma mamaso' Islam, lakona jhât lakar tinju la. Dhâddhi neng è Mekkah nèka, neng pasar nèka bân arè bâdâ semacam, napa ghi, bâdâ semacam perlombaan. Ghi, bâdâ semacam perlombaan. Lombana napa? Kè'-lakè' bân kè'-lakè' akèkèt, jung-mennangan. Lha, Sayyidina Umar nèka bân arè mestè noro', mestè mennang. Tapè ketika èdukanè sareng kalowargana, la kroneng-neng Sayyidina Umar. Ya, kroneng-neng ta' ajâwâb. Akhèrra orèng nèka mèkkèr, "Paya, engko' dâ' enna' arè mènta solusi pon engko' èghighirè bân binè, dâpa' dâ' enna' orèng sè èpènta'ana solusi padâ èghighirè kèya." Abâli nèka pas ta' dhâddhi. Abâli dâri dâlemma Sayyidina Umar, molèya. Arè la ta' hasèl. Sayyidina Umar pon lastarè, pas kalowar dâri dâlem, nangalè orèng ghellâ'. Èdhikanè sareng Sayyidina Umar. "Cong, Cong, yâ dâ' enna', Cong." "Èngghi, acora' engko' ghellâ' nangalè bâ'na bâdâ neng è dinna'. Pola mè' andi' parlo." "Èngghi, lerres. Dân kaulâ dâ' ka'dinto ngaghungè hajhât. Dân kaulâ anyo'ona solusi, karna nè'-binè' dân kaulâ nèka luar biasa, bân arè kaulâ èghighirè malolo bân binè nèka. Dân kaulâ dâ' ka'dinto acabisa terro nyo'ona solusi. Dâpa' dâ' ka'dinto makè ajunan ternyata padâ èghighirè jhughân. Dhâddhi kaulâ pas ta' nyaman molè sakalè. Molè." Wah, cendhil, cendhil, cendhil molè ghâllu. Èbâlâi sareng Sayyidina Umar. Saka'dinto kebijaksanaan dari Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ajâwâb, "Cong, engko' rèya bânnè ta' mampu alabân. Ketika tang binè ghighir, engko' bânnè ta' bisa padâ ghighir, bisa. Engko' bânnè ta' bisa nokol, apa jhâ' engko' rèng kowat, engko' rèng ghâghâ, mampu engko' kaangghuy alabân. Coma engko' rè neng-enneng. Neng-enneng sèngko'. Arapa?" Nèka dhâbuna Sayyidina Umar. "Karena sèngko' andi' kawâjibhân, bân kawâjibhân jiyâ sè alako bânnè sèngko', sè alako tang binè." Napa kawâjibhânna? Abhâlânjhâ. Pangaporana, urusan bhâlânjhâ ka'dinto sè wâjib mangkat ka pasar, aslina mon è dâlem bab fikih, sè lakè'. Amassa' kawâjibhân lakè'. Èngghi, kèng ampon, Bu, coba ghâbây dalil dhâggi', pas burung, pas dhâggi', pas adâ', pas ta' amassa'a polè. Ghi' ta' marè penjelasan, ghi' ta' marè. Ghi' ta' marè. Engko' andi' kawâjibhân, tang-tangghungan, tapè sè alako tang binè. Sanyassa kalambhi, ajiyâ tang kawâjibhân, tapè sè alako tang binè. La engko' rèya sakalangkong dâ' tang binè. Karana tang kawâjibhân sè alako tang binè bânnè sèngko', mangkana mon ghighir, engko' neng-enneng. Bânnè kèng karana engko' kala, kèng karana engko' la asakalangkong dâ' ka tang binè, karana tang kawâjibhân la èkalako. Bahkan sèngko' ta' merasakan rasa sakit yang dirasakan bân binèna sèngko'. Napa? Melahirkan. Adâ' carètana kè'-lakè' rembi', tadâ'. Sè bâdâ nè'-binè', mon kè'-lakè' ta' sakè'. Jhâ' lècèk, mon kè'-lakè' ta' sakè', bahkan sabhâligghâ. Tapè mon nè'-binè' dhing makalowar, puh, luar biasa sakè'. Sè lakè' ta' sakè'. Mon teppa' ka sè bâk anu, kadhâng ghi' ko'-roko'an. Binèna rembi', oh, ghi' santai. Ko'-roko'. Binèna sakè' luar biasa. Lah binèna kemudian Sayyidina Umar itu neng-enneng. Neng-enneng. Lah, ka'dinto pembelajaran, pembelajaran bagi kita. Cuman, dân kaulâ jhughân ingin memperingati dâ' ka bagian para istri, para bu ibu. Manabi panjhennengngan emosi, ghi usahakan ditahan, ghi usahakan ditahan, pasabbhâr. Jhâ' lako lo-malolo, ghi pangaporana, jhâ' nya'-bânnya' abhânta. Karna mon cè' bânnya'an abhânta, pangaporana mon bhâsa Madhurâna, carèmè. Ka'dinto, ka sè lakè' nèka pèkkèran. Pèkkèran ongghu, jhâ' lako ècaramaè malolo. Wah, ka'dinto efek, bu, ngefek ongghu ka sè lakè'. Mon panjhennengngan sè lakè' nèka lako ènyeng-nyeng malolo. Lah nèka ampo pa' ta' fokus nèka, ènting ta' fokus nèka ampo budhu tèngal lakowan. Repot. Pernah sèttong carèta, asmana Muhammad bin Ali. Muhammad bin Ali ka'dinto sèttong ulama besar, ulama masyhur. Ulama masyhur, ulama terkenal. Tapè beliau ka'dinto tidak dikenal sebagai Muhammad bin Ali. Dikenal dengan jejulukan Ibnu Daqiqil Aid. Anèka bâdâ carètana, napa? Rajinna beliau ka'dinto lako masènga' malolo. Karna para' tellasan, karna teppa' ka tellasan, è dâlem ka'dinto teppong tadâ'. Sedangkan mon tellasan orèng nè kan, mon nè'-binè' kan posang. Posang sè aghâbâyâ jhâjhân, posang sè aghâbâyâ napa, jhâ' la tellasan nyamana. La è dâlem sobung, stok ka tadâ'. Dhâddhi lako masènga', "Mas, teppongnga pon tadâ' nèka, pon sobung. Dhuli ngobângè ghi." "Èngghi, Dek, sabbhâr ghâllu cè' aghi' nè. Insyaallah ghâllu mellèya." Dâpa' bân-abânan sakonè' la maènga' polè. "Mas, sènga', mellè ghi, jhâ' kaloppaè." Sakonè' maènga' polè. "Mas, jhâ' kaloppaè, mellè ghi." Lha nèka. Padahal pada waktu itu teppa'an tellasan, teppa'an hari raya. Sedangkan Muhammad bin Ali ka'dinto andi' tugas kaangghuy khotbah. Khotbah salat Id. Bahkan mangkadhâ ka masjid, anèka ghi' maènga' polè rajina nè. "Mas, jhâ' kaloppaè ghi mellè teppong dhâggi'." Teppong tellasan mangkèn. Ta' lemma jhâ' lako masènga' malolo. "La iyâ, Dek, la, jhâ' endâr ghâllu, engko' mangkat akhotbah." Mangkat ka masjid, abhâjâng, asolat, khotbah. Khotbah salat Id, Idul Fitri. Ketika akhotbah, ghi' dâ' remma mon akhotbah kasakan mau'idhah, nasèhat, ghi' malaèn orèng. La, è nga'-tengnga'an khotbah ka'dinto orèng-orèng nèka jamaah hadirin kan bânnya', takerjhât. Anapa? Karena è bâkto beliau mau'idhah hasanah, pas tiba-tiba adhâbu, "La tansa daqiqal Id." Sènga' jhâ' kaloppaè teppongnga. Ka'dinto teppa'na mau'idhah ka'dinto. Teppa'na pidato, teppa'na khotbah. Pas tiba-tiba spontan adhâbu, "Sènga' jhâ' kaloppaè teppongnga." Gara-gara napa? Kapèkkèran ka binèna lako masènga' malolo. Budhu, Bu. Sè todus panjhennengngan padâ noro' todus jhughân. Dhâddhi para jamaah hadirin nèka takerjhât. Adhu. Jhâ' dâ' remma maksoddhâ imam, ma' tiba-tiba abahas teppong. Jhâ' dâri ghellâ' mau'idhah hasanah. Ghi ghânèka, ghârâ-ghârâ ngen-bângennna. Akhèrra bân rèng-orèng pas èolok Ibnu Daqiqil Id, ana'na teppong. Ana'na teppong, ana'na teppong tellasan. Ghârâ-ghârâ napa? Ghârâ-ghârâ lako èpaènga' bân binèna. Lako èpasènga' malolo ta' lemma. Ka'dinto efekka. Lah, mèlana kemudian para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sè bisa anyebbhâbbhâghi dâ' ka pernikahan, anyebbhâbbhâghi kerusakan è dâlem pernikahan. Sè nomer tello', sè nomer tello' sè bisa rosak dâ' pernikahan ka'dinto sè palèng ringan. Napa? Ayyakuna al-ahlu wal waladu syaghilan lahu 'anillah wa jadiban lahu ila thalabid dunya wa husni tadbiril ma'isyah lil aulad. Sè bisa arosak dâ' pernikahan napa? Ayyakuna al-ahlu wal waladu syaghilan lahu 'anillah. Keluargana, ana'na menyibukkan dirinya saèngghâ kemudian loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghârâ-ghârâ binè, ghârâ-ghârâ ana' loppa ka Pangèran, sibuk napa? Jadiban lahu ila thalabid dunya, karo ghun sibuk nyarè dhunnya. Loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ta' ollè alako, bo, alako wajib. Alako wajib. Bahkan keutamaannya rajâ. Orèng lakè' sè aberri' nafkah dâ' keluargana, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah." Pèssè sè èsadhâka kaangghuy fi sabilillah. "Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin." Bân pèssè sè èangghuy kaangghuy amardhika'aghi budhâk. "Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin." Bân pèssè sè èkasadhâka ka orèng mèskèn. "Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik." Bân pèssè sè èberri', sè èbâghi dâ' ka binèna. "A'dhamuha ajran alladzi anfaqtahu ala ahlik." Dâri empa' macem nafako nèka, nafako fi sabilillah, abângon masjid, abângon pondhuk, nafako amardhika'aghi budhâk, nafako asadhâka, nafako bân ka binè, sè palèng rajâ ghânjhârânna anafako dâ' binè. Nèka sè palèng rajâ. Mangkana kemudian alako nèka salaèn jhât wajib, kaotama'anna rajâ jhughân. Cuman jhâ' sampè' abâ' ka'dinto, ghi, jhâ' sampè' abâ' ka'dinto loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika abâ' loppa, ghi kan, contona sampè' loppa abhâjâng, ghi, sampè' loppa azakat. Lha, nèka pon loppa dâ' Allah. Manabi ajâgâ toko Madhurâ ra kadhi ponapa? Bâ ta' anapa, jâgâ 24 jam, 25 jam mon parlo. Ta' masalah, asalkan jhâ' kaloppaèn solat. Solat, dah. Kaniat bahkan, marè dhuhur, marè bhâjâng dhuhur, kaniat, niat kaulâ adhânto solat asar sambi ajhuwâlân. Berkat jhuwâlânna ghânèka sampèyan. Jhâ' karo ghun atoghuwin jhuwâlânna malolo, kaniat è lem atè, niat kaulâ adhânto solat asar sambi ajhuwâlân. Maka nilai manfaatnya luar biasa. Dhâddhi, jhâ' sampè' binè bân ana' jadi alasan bagi kita kaangghuy semakin jauh, semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Ngèrèng kita du'a areng-sareng, kita khususnya dâ' ka kedua mempelai, mandhâr moghâ kita sadhâjâ èjâgâ'â dâri tello' karosakan ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Mandhâr moghâ kehidupan rumah tangga kita dipenuhi dengan keberkahan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Cokop saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. Karna kèyaè ka'dinto ampon rabu. Kurang lebihnya nyo'on pangapora atas sadhâjâna kasala'an kacangkolangan. Billahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.